Hastewo salbrum-brumno kokma kotor nukjagui tongo sengtabunrokno phunugui tongmani wngkha Bangladesh border o raijasa tui nawkhuk tangui tongnai rokno nawkhuk rugui rojakha haphangni bwkhak tui raijasa tui nawkhuk tangui tongmani thainaui tongmani borokno naikolui borokno nawkhuk rugui rojakmani kokma kasaui phaikha sa salni hong dipol jorabo sengtabunrokno phunugui tongmani jotoni se kokma kotor Bharat hakotor gwnangui Bangladeshi rokno rwkhlaijagui tongmani jorao border o simana o nawkhuk tangui tongmani raija jaya tei khethai naharui tongmani no rosajakha nawkhuk rok rokjagui tongmani kokma kasaui phaiui tongo amo hai kheno Bharat hakotor gwnangui kwbangma thaibo Bangladeshi rokno phirogrui horui tongmani o raija jaya khe nawk tangnai rokno bahaino nawk Hastewo salbrum-brumno kokma kotor nukjagui tongo sengtabunrokno phunugui tongmani wngkha Bangladesh border o raijasa tui nawkhuk tangui tongnai rokno nawkhuk rugui rojakha haphangni bwkhak tui raijasa tui nawkhuk tangui tongmani thainaui tongmani borokno naikolui borokno nawkhuk rugui rojakmani kokma kasaui phaikha sa salni hong dipol jorabo sengtabunrokno phunugui tongmani jotoni se kokma kotor Bharat hakotor gwnangui Bangladeshi rokno rwkhlaijagui tongmani jorao border o simana o nawkhuk tangui tongmani raija jaya tei khethai naharui tongmani no rosajakha nawkhuk rok rokjagui tongmani kokma kasaui phaiui tongo amo hai kheno Bharat hakotor gwnangui kwbangma thaibo Bangladeshi rokno phirogrui horui tongmani o raija jaya khe nawk tangnai rokno bahaino nawk Hastewo salbrum-brumno kokma kotor nukjagui tongo sengtabunrokno phunugui tongmani wngkha Bangladesh border o raijasa tui nawkhuk tangui tongnai rokno nawkhuk rugui rojakha haphangni bwkhak tui raijasa tui nawkhuk tangui tongmani thainaui tongmani borokno naikolui borokno nawkhuk rugui rojakmani kokma kasaui phaikha sa salni hong dipol jorabo sengtabunrokno phunugui tongmani jotoni se kokma kotor Bharat hakotor gwnangui Bangladeshi rokno rwkhlaijagui tongmani jorao border o simana o nawkhuk tangui tongmani raija jaya tei khethai naharui tongmani no rosajakha nawkhuk rok rokjagui tongmani kokma kasaui phaiui tongo amo hai kheno Bharat hakotor gwnangui kwbangma thaibo Bangladeshi rokno phirogrui horui tongmani o raija jaya khe nawk tangnai rokno bahaino nawk